Khristu sungah kong it u le nau, nu le pate, tuni leitungah lungkham haksatna, thusia lasia buaina tampi tak om mah ta se leh, Pasian in tuni ciang dong eite khatte khat ciat khat ciat nuntakna hong pia lai, ni thakte hong musak in, huih siangthote hong diksak thei mah in ah Pasian min ka phat masa in ah Pasian tungah lungdam ka ko a, tuni i zak i sim Lai Siangthote, Pasian kammalte lungngai le hang zong thangah huai mahmah in ah tha hong pia hi. Tua bek tham lo in ah eite nuntakna ah zong i nuntakpih ding zong thupi mahmah hi. Tuni kong gen nop thu in ah khatna bang hiam cih leh, Pasian hong piak thuphate thusim lo a i om khak ding lauhuai hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho masa sungah mi siangtho Paul in ah, note na ngah na san thuphate uh pen awlmawh lo in om kei un ci in ah hong hilh hi. Eite in ah i nuntakna a beisa hunte lungngai le hang, damlohna, haksatna, buaina tampi tak om mah ta se leh, Pasian in hong piak thuphate sim le hang sim zawh lohna tam mahmah hi. A haksatna tuni dongin ah zong i gengen hangin ah, tuni ciang dong i gen theih nading nuntakna hong pia zong Pasian ahih manin Pasian thupha hang ahi hi. Tua manin ah mi siangtho Paul in ah ama nuntakna ah buaina, haksatna, bawlsiatnate tampi thuak mah ta se leh, tuni in ah Corinthian a thuzui mite kiangah a genna ah Pasian thuphate a phawk tawntung ding uh hilh hi. Haksatna, ze-etna, buaina tuah hangin ah Pasian thu, Pasian i thuphate phawk ding hong deih hi. Tua mah bangin ah mi siangtho Paul in ama nuntakna ah Pasian thugenna tangkona hangin bawlsiatna thuak, thungkiatna thuak, mite i satgawpnate thuak, cilphihnate, ihmu thei lo zanna, zante a um hang Pasian thuphate na phawk zo hi. Tuni in ah eite in ah zong i leitungah galkapte gamtat khialhna, bawlsiatna hang, haksatna i tuak hangin ah Pasian i phawk ding, Pasian thuphate i phawk siam ding zong thupi ka sa mahmah hi. Nihna ah, tuni mi siangtho Paul in ah, amah in ah eite in ah Pasian nasem hoih i hihna teci i pang ding thupina hong gen hi. Mi siangtho Paul in ah ama i teci pan, ama i nasep, Pasian nasem hoih ahihna teci hong pang hi. Tu-in ah eite in ah zong nasem hoih i hihna, Pasian nasem hoih i hihna teci i pan ding kisam hi. Tuni tunin mi tampi takin ah Pasian nasem pen siampite, nungak siangthote, tangval siangthote bek kisa hi. Mite muhna ah amau nasepnate in ah a dangte tawh kibang lo in lamdang zaw mah hi. Ahi zongin ei Khristiante a ding tui sawmna i sahna kipanin ah Pasian tanu tapa kisuakin Pasian nasemte i hi hi. Innkuan sungah nu le pate zong Pasian nasem mah hi-in, Pasian deihna bangah innkuan sung vaihawm a nasepna in ah Pasian nasepna mah zong ahi lam i phawk ding kisam hi. Tua mah tuni in ah i lungngaih ding in ah, eite in ah Pasian nasem i hih mah bangin Pasian nasem hoihte i hih ding hanciam ding hi hang. Eite in ah i lungngaih phat ding tu-in bang ka deih hiam cih leh, i siapa i nasepsak Pasian takpi ahi hiam? Ei kei leh i nasepsak pa in kua ahi hiam? Midang ahi hiam? Eimah deihna na a sem ahi hiam? Eimah le eimah na a kisemsak ahi hiam cih i lungngaih ding thupi ka sa hi. Mate a lian 6 a neu 24na ah, kuamah in to nih na sem khawm thei lo ding hi. Khat mudah in khat it ding a, khat beel in khat a simmawh ding hi. Note in Pasian na le Mammon na na sem khawm thei kei uh hi, a cih mah bangin ah Pasian na a sep le pen na dangte kisem khawm thei lo ding a, na dang nate i sep le Pasian na pen kiphawk kha lo ding hi. Tu-in ah Pasian nasem hoih i hihna nawh i hih mah bangin Pasian ading na hoih na pha, mite ading na hoih na pha a sem zote hih ding thupi hi. Mipil Rick Warren a cin bang ci hiam cih leh, Pasian nasep nading lampi khat in ah midangte na sepsakna ahi hi, a cih mah bangin eite in ah i kim i pam a om haksatna tuak u le nau mite tungah na sepsakna, na hoih na pha, lunggulh hehpihna, piak theihna, itnate lah theihna in ah Pasian nasepna ahihnate zong tu-in ah i phawk siam ding ka deih hi. Thumna ah, Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, note in ah nidang in ah na sin uh, na zak uh, mittang khat tangin mittang khat, hatang khat tangin hatang khat ci-in thuhkiknate lak dingin na thei uh hi. Ahi zong tuni in ah kei kong gen in ah, note in nong bawlsiate tungah thukkik loin na pang hong bengte a langkhat na dawh kik un ci-in ah thu hong hilh hi. Tu-in ah Lungdamna Lai Siangtho ah Topa Jesu in thuhkik ding eite in ah hong deih lo hi. Mite hong bawlsiat leh a hoih lohna tawh bawlsiat ding hi lo a, mite in hong bawlsiat leh a hoihna thupha tawh i thuk kik ding hong deih lam i phawk ding kisam hi. I leitung nuntakna ah hong bawlsiatte hoih lohna tawh thuk kik lehang, leitungah mitkim, bilkim, khutkim, khekim kuamah ki-om nawn lo ding hi. Tua manin eite in bawlsiatna, hoih lohna i thuak leh hoihna tawh i thuk ding kisam hi. Tua sangin Topa Jesu in zong Mate a lian 18 a neu 8na pan 9na ah, note khut ahi zong, note khe ahi zong, note kiat nading, mawhna ading, hoih lohna hong tun leh tuate satkhia zaw un, hong ci lai zaw hi. Khutkim khekim in hell khuk tung sangin khutkim lo khekim lo in vantung gam tung ding hoih zaw lai hi, hong ci zaw lai hi. Tua manin tuni ute naute, eite in i nuntakna ah mite hong bawlsiatte, hong simmawhte hoih lohna tawh a thuk kik hi zo lo zaw in, hoihna, thupha, thungetsak tawh thuk kikna a neite, a pia zote i hih ding kisam hi. Tua mah bangin Topa Jesu mahmah zong kibawlsia in thahna a thuak hang, a galte adingin thungetsakna, thupha tawh, lungdamna thuphate tawh, thupha a piaknate tawh thuk kik hi. Eite in Topa Jesu nungzui, Topa Jesu nasem hoih, Pasian tanu tapate i hihna tawh, eite in mite tungah hong bawlsiate, hong simmawhte, hong gensiate tungah hoih lohna tawh a thuk kik hi loin, hoihna, thungetsakna, thuhoih thuphate tawh a thuk kik zote i hih zawh nadingin hanciam ciat ni ci-in tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.